Hai ripengrang, rimchaksoa bilsi vlog-ona. Da·al songgen sujini pitha. Iko anga mai dake songa, hai niangna. Sujini pithako tarina anga ino ra·gen batisa, suji, maida aro gur. Gurko anga sime dona. Suji, maida, gurko mixer jar-o ra·gen. Iko ra·eming blend ka·e ra·gen. Ia suji te·gachuni recipe-ba donga. Video anga upload ka·a. Video-ni link-ko description box-o on·atenga. Na·simang click ka·e nina man·aigen. Ia nibo blend ka·e ra·jok. Ia nibo. Iko da·o anga batio transfer ka·gen. Ia nibo mixture-de ready ong·jok. Iko minute 5-na neng·takna on·gen, iko simna on·gen. Ia nibo minute 5-na sime ra·jok. Da·o anga ino baking soda, baking powder, iko on·gen. Aro narkel kaju baji ka·e dona, ikoba on·gen. Uni ja·mano on·tisa spoon. Iko on·ani ja·mano name dake mix ka·e ra·gen. Chiko on·ti on·ti on·eming mix ka·e ra·gen. Ia nibo name dake mix ka·jok. Iade da·o bajinade ready. Inode toba name dake dingjok. Anga ino chona chamosko ra·gen. Ia chamochin ia batter-rangko on·gen. Da·o pitharangko joe ra·gen. Ia nibo changsan bang·e bajina man·a. Ia batter-ko on·ani ja·mano kosako gita tokoba rugen chamochi. Ia nibo to on·ani ja·mano ia nibo pitharangde name pungaia. Iko da·o gitchak gitchak dake baji ka·e ra·gen. Ia nibo side ge·sade baji ong·jok, iko da·o bokpele ra·gen. Ia nibo pitharangko anga name gitchak gitchak dake baji ka·e ra·jok. Ia suji pitha ready. Da·alni video-ko namnika ong·ode, like, share, comment ka·bo, aro angni channel-ko subscribe ka·bo. Da·alni video-ni bon·aha, grongtaigen gital recipe-ona, gital video-ona. Nisenggipa sakantiko mitela.